You have succeeded, eh? You have been trying to beat me, but you have succeeded, no problem. I saw this bus passing my house. I knew you were back. I have come to collect my money. Mr. Landlord, na me you rent house give. Which kind question that one be? Wetin be your problem? Why you dey too like to look for my trouble? Nyanga dey sleep, trouble go just dey wake am up. I dey my own o. Na so you go carry your dead body, this your body wey you no, even if I pay you the money, you dey chop. See your body, see as you just dry kpaparapa like okporoko. Wetin be your own? Hey, madam, madam. Which kind talk be this one now? Huh? Hey, see, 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 let me tell you something. We are not here for all this. Pay your money, joor. Pay your money, make we comot here. Yeah, you just say, what's your problem, sef? Go inside and bring your money. Hey. Look at this woman, oh. Na me you go bring talk for. I no bring talk for you. Go bring my money. Pay your money, please. Make I pay my money. Go inside and bring your money. That's what I'm here for. I'm here for the money. Make I pay my money. Make you pay your money. Yes, madam. Go inside and bring your money. Bodyguard. Yes. See, see, see. Okay, this woman is serious, oh. This woman is serious, oh. Make I burn you with cigar. Know how strong you are. Okay, I go carry this woman, oh. I go carry this woman, oh. Hey. You get bully? Ha. In fact, go inside and bring the money. That is what I am here for. Hey! Hey! This woman is serious. Hey! Hey! Wait. Go inside. I'm here for the money. I don try you two times. You don fail. Make I go bring the money. Okay, I'm here. I'm waiting for you. Go inside and bring the money. Now she come. Make you go bring my money. Okay, if you leave me, now this. Ejiri came here. Chelu, chelu. Okay. I'm calm. Outside. Outside, handle her. Okay, where are you going? No, handle. Okay, where are you going? Hey, now you go see me, madam. Why you dey run now? Come! Come collect the money. See am. See wetin you bring, say na talk. If you say I know say na this kind one you go bring, eh? I for no even carry knife. Oh, handle her. Hey, now this man na wicked man. Where are you going? Hey! No, no, no. No be me go run for you now. Na Simeon, my wife, go run for you. Simeon. You know say he be my wife. Na he go run for you. Ewu. Nonsense. Me wey dey ginger well well. Because I get one small problem. Mgbagi, eh? Mgbagi. One lawyer. Hey! Mama G don suffer. People no even know their size again. When you wan buy shoe, you go look for your size. My size na 41. I no dey buy 42, I no dey buy 43, I no dey buy 40. Go look for your size. Every day I dey for hustle, try to find a way to make life for better. The more I try, the more e dey look say I no dey try. Na wetin I go come do before you go jello? This life, oh, this life, oh, this life, oh, this life, oh, yeah. But I don't give up, oh, I don't give up, oh. No, I don't give Ọ siga ka ị na-aṅụzi? Ah, Father, you have not seen anything. Igbo goof ka ọ na-ese. She's smoking hemp, not cigarette. Father, Father, see this man wey dey your side. Na goat. I no want, if he follow, if he come close to me, eh, I go scatter am o, make you no even try to come near me. Goat. You are a goat, ewu ka ị bụ, idiot. Look at you. The one wey you even do before. Go lie against me, wey make me comot CWO, that one no do for you. Now you go call father for me. Make you come see me where I dey smoke. You know wetin dey this head? You know wetin I dey think? How I go feed you? See you, this goat, this fool, idiot. You fit work out 10 kobo? Eh? If you come, you see, if you come close to me, eh, I go kill you, go just die. Father, did you hear her? You heard it from her. Stupid man, idiot. She said she will kill me. She's going to kill me. So please, the parish will provide a house for me. I need a house. If parish try am, if parish try am, eh? If parish try am, you know wetin I go do you? See, e no go tey now, dem go begin feed all the small small girls wey you don give belle for this area. Dem no sabi you. No worry. Come close, make I kick you. Fool. I go just kill you, go kpame, you go die. Madam, please, ignore whatever your husband may have done to you. Please come with me, let's go and talk, okay? Father, na hustle me I just dey hustle. I no kill person. I no take person thing at all, at all. Eh? I just comot this early morning, make I go hustle as usual. Na im something come happen to me, come kill my spirit. I come quick quick close work, leave driving, say make I come house, come organize myself, come hygiene myself, come bring my, make I come just chill small for house, rest. Father, since you sabi me, you don see me dey smoke? I no dey smoke. Na something happen to my spirit wey wan scatter me. Ah! Your life will not scatter in the mighty name of Jesus. Make this man no come close to me o. If this man come near me, Father, eh, I go chop am raw. I go chop am. Madam. No come near me o. Madam, please. Let's go to the parish house or to the church to talk. No, Father, that one no enter. I no dey go church o. Me, I be sinner. But God still loves you. He has not rejected you or condemned you. Okay? Please, let's go somewhere and talk. If I follow you, na respect. That one no mean say I go leave my driving business o, because na that one I dey take hygiene myself, gather myself together. I understand. Let's go. No problem. Yeah, make we dey go. I no want this man for my side o. Make him stay for house. He's not coming with us. Waka! Chop shit! Idiot! Lazy man! Yeah, yeah. Madam, so, oh. Madam, please. See you, eh? Let's go. Na because of you o. I understand. Me, I no dey look for any man trouble. Na my own I dey hustle. I dey go around dey look for wetin I go chop. Dey give this stupid man. No shit. We dey go. No be for church. Yeah. I dey come back. Make I see the church people first, I go come back. We go settle. Father Osakwe. Where I go start sef? Where I go start? Eh? I be typical Onitsha woman wey sabi well well, wey dey wise. Na there dem born me, I grow up. Aye! Na there dem born me, I grow up. Go primary school, go secondary school. When I don finish now, my mama and papa no come get money to help me make I go further. When I begin work, I dey work for canteen. When dem dey sell food, na there I dey work, dey hustle. Na there I meet Simeon. Two of us come fall in love. Sotey we come marry. As we marry finish, I come tell am say make him give me small money, make I take start business. Because I no be the kind person wey dey like to stay at home. I dey like to hustle. He come say him be civil servant, say he no get money. I no worry. Na I go carry the small money wey I save, come go start to dey do small small business. I come dey sell okrika for bale and singles. I come dey sell am, the thing come dey go. I take am dey help for house, I take am dey help for rent, dey do everything. He no even mad, he no even worry. He no dey bring anything. All the money just dey take am dey follow small small girls. Eh? I no know wetin happen to am. Maybe na because I no born pikin. Madam, please, don't cry. I am listening. Just wan tell you who I be. Okay. Because you know say na for CWO for Asaba na you meet me. Yeah. But you no know me as I take enter street dey hustle like this. Why I dey do am, you no know. Okay. I don hustle for my life, hustle for up to 15 years. No be today e start o. I dey do business, dey sell food for Fegge. Anyway, no problem. Make I just continue. So, when I don come reach 40 years, my mind come tell me say I no go fit born again. I no go fit born pikin again. That day wey doctor tell me this thing for hospital, na him I meet one girl wey come hospital say she wan do abortion. Say she no want the child. I say, "Abeg, me I want this pikin. Make she no abort am." I beg am. I beg am, oh, she come gree. Me and am come make arrangement say if she born the pikin, say I go buy am. Wow. She come gree. I come reach house. Father, I come tell my husband this thing. Me and am don arrange say she go dey pretend say she be the native doctor, the woman wey dey give the medicine. So as I tell my husband say I come meet one woman o, people wey tell me say e get one woman wey dey give herbs, this local herbs, make the thing wey your husband put for your belle for stay. Ha! I come tell my husband finish. I tell am say the reason why I no go fit dey for house na because if man touch me again, say the pikin go comot. He too come gree because that man want pikin bad bad. He just dey pretend. And you left the house? As I say man no go touch me, na I leave the house. Me and Edna come follow go far, far, far away. We go stay for there. The money, small money wey I save, I come dey take am dey buy food, we dey chop, we dey live, dey pay, you know all those things now. Na I go come carry small money, travel go Kafanchan, go buy tomato, bring am this side, buy oil from here, carry am go Kafanchan. Na so I dey struggle, dey waka about, dey do small small business, make I for no beg for food. Come sell am. Na so I come dey make my money dey go, dey make my money dey go. And during these 9 months, your husband never visited you? Ah, him come o, him come visit us. Okay. But anytime wey him come, I go just take cloth, pad my belle, go come dey like say I get belle. I go come pretend, I go come dey carry myself like say the thing dey heavy me, the thing dey pain me. He go think say na real belle I get. You don't know. So Edna herself come dey post say na she be the woman wey dey give the herb wey dey make pikin stay. The thing wey your husband put for your body, make e stay. Na so we dey o. My husband no even suspect, he no even know say I no get belle. So when 9 months come reach, Edna come born the pikin. E come be say na boy. Ah! I come happy. I come give am 1.5 million naira. I don suffer for this world. As I give am 1.5 million naira, na him she comot. After 1 month, I come carry my pikin come back. I come give am name, Kenechukwu. So all the things wey I dey do now na to take care of myself, take care of Kenechukwu, pay house rent, take care of my husband sef. Eh? He no even wan know, he no wan help anybody, he no dey try, he no dey try at all at all. That time wey I travel, my husband just dey happy. He come get opportunity, come dey sleep with all those small small girls. I no know, that man too like small small girls. I no know wetin dey do am. He too like, he no dey joke with small small girls. Na so he go just dengue finish, wear face cap, dey waka for street. And the time wey he dey comot, na that time wey small small girls don close for school, dem dey waka go house. He go just dey waylay dem for road, dey dash dem money. Wetin I go come do? So, what about the original mother? That's Edna. That nonsense woman. Na nonsense girl, you no get sense. That woman just dey follow men all about, dey smoke igbo, na the only thing wey e sabi. Dey waka everywhere. Na him one man come pick am. Say make he get a visa for am, make he go America. Come carry cocaine go. Na him dem catch am for airport. Come put am for prison for 12 years. All that time wey e dey for prison now, my pikin Kenechukwu dey grow. My business dey do well. My husband sef, e no dey help, but at least I be come think am say the only thing wey go better for me na make I buy land, build my own house, dey take care of Kenechukwu. I come dey love this boy, dey love am well well, dey care for am, dey think about tomorrow for am. You know, that one sef, no wan know wetin dey happen. Na just to dey follow women about, small small girls. The only thing wey dey matter to me na to build house, because our landlord don dey insult, he don insult us tire. Every time he come na fight, he go on. I say make I buy land, make I build house, make I do the thing wey I go fit do, make trouble dey go down small small. Eh? So my brother-in-law, I come call am again, tell am say, see o, yawo don dey gas again o. The man kukuma, that boy, na God go bless am. Come kukuma send us this bus wey you see now. Okay. Send us bus. You know now, my husband no sabi drive. Wetin I go do? If you come that our area, come ask, dem go tell you. Na so dem dey beat am every time, make e leave small small children. As I don go buy, as we don carry the motor now, e no kukuma sabi drive. I come dey think as I go dey suffer for the hands of all these drivers, come dey speak long long grammar, say where my money, where my money. I come decide say make I dey drive the bus by myself. You started driving by yourself? Wetin I go do? If na you be me, wetin you go do? Eh? I no get liver, I no get who I sabi. I no get money wey I go take dey go police, dey come back, say person chop my money. Na make I begin do am. Okay, you come see now. Driving that kind bus na men work. And people wey get bus plenty, bus full everywhere. I come dey ask myself, say, wetin I go do make my own dey different? Make him be the attraction wey I go take carry all the passengers. Because I need the money. We begin call am Moringo bus. I go bring this dancers put. As we dey do, dey do, dey go, I come put ofe akwu. Anything wey go attract people, make dem dey come. People come jealous o, begin jealous us, begin fight me, begin do everything. But me, I no care o, because as you dey fight me, the thing wey dey important to me be money wey I go take. buy land, build our own house, because landlord don insult us die. Landlord don insult us die. As we no go get money to pay for rent. Na so trouble say take yawa Dorcas now. What happened? That stupid girl wey born Kenechukwu, wey dey for jail, e don comot from jail. Edna. Edna don comot for jail. Come say, ah, say him want him pikin back o. Say if I no gree give am him pikin, say him go go tell the boy say no be me be the mama, na she be the mama. You see this kind thing? I just weak, I just weak, I just weak. Mrs. Nkume. I just tired. Wetin I go do? Wetin I go do? Father, tell me. Apart from all this wahala, you sef know the ones wey una do me for church. Comot me for CWO. Where I go go? Who I go run to? Mrs. Nkume. Father, oh, Father, oh, Father. Please. I want us to go and see this Edna. Eh? Yes. I want us to go and see her. Father. Yes. Tomorrow. I want to help. By the special grace of God Almighty, I will offer her 1 million naira. Hey! Hey! Father! Father! I will offer her that money because you've gone through a lot. I will make her see the reason I'm paying that money. Not for the blackmail, but I am paying for her to leave you alone, for peace to reign. Ah, Father, you won't help me. Like you said, Edna is the real mother of the child. But I will tell her to leave you and the child alone until the boy turns 25. Then he will now decide who he wants to be with. Huh? Yes. At the same time, I will preach Christ to her. Hopefully, she will have a change of heart. Ha! Father. Please calm down. Father, Father Osakwe, you won't help me. Calm down. Father Osakwe, you won't help me. Nobody don ever help me for this world. Na only my brother-in-law. Now you don join, you won't help me, Father Osakwe, you won't help me. Ah. God, I thank you. Oh, God. Hey, thank you, Father. Thank you. Thank you. Thank you. Mrs. Nkume, we are all sinners before God. Christ died for the sinners and not for the righteous. He loves sinners even more. Mrs. Nkume, Father. I want you to look unto Christ, the author and finisher of our faith, and say to yourself that it is well. It is well. It is well with you. It is well with me. It's okay. It's okay. It's okay. Father, you will help me. I promise you, God will surprise you. Father, you will help me. I want to help. You will help me, Father. God, in His infinite mercy, will surprise you. Yes, He will surprise you. It's okay. Stop crying. It's okay. Thank you, Father. God will bless you. God will bless you. Hello. Good morning. We have come to see you. See me for wetin now? See me unto. See, I no know any reverend father. I no dey go church. I no know you. That kind thing. Edna, na my parish priest be this. Father Jeroboam. He come give you money. Na wetin you suppose tell me since now? Eh? Wetin you suppose tell me since? Father, like this, eh? I dey go church. I dey give offering. You no dey see me for church? I dey give offering. Tey, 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 tey. You no understand? Father, for this, good morning, good morning, well, well, sir. How body na? I dey fine. Jesus who keep me, make me fine. Ah, thank God for that o. Thank God. Edna, abeg, we fit sit down talk? Ah, why not if not? Can we just sit down somewhere and talk? Dey come inside, make we enter my room. I for say make I carry father go beer parlour na. But father no dey do that kind thing. You no understand? You never do am before. So make we just enter, make I give you that respect. If I carry go beer parlour, na thunder go strike me like this. You no understand? We dey go, we dey go inside. Dey come like that, dey come, dey come. Father! Dey come, dey come. Just dey come like that, just dey come like that. Come, dey come, dey come like that. Father, dey come, dey come. Open my stage. Father, you feel okay here now? Edna, I do not support that you sold your child to Mrs. Geraldine, my parishioner. We are talking about a child here. We are talking about his feelings at this tender age. I mean, how will he feel if someone tells him tomorrow that a mother he loves and adores all these years is not his mother? Edna, I am giving you this money to take your hands off this woman and Kenechukwu. At least for now, until he turns 25. Okay? Eh? 25 wetin? Father, no reason like this now. How I wan take know whether I go dey alive to 25 years old? You no dey see my holy level? Na so I dey holy every day now. I dey pour my heart anyhow. Father, no reason like that. 25 years old, too long, like Third Mainland Bridge. I go don die by then now. No dey reason am. You will not die, Edna. You will live, okay? No, na only God fit talk that one. No be you. Oh, we walk by faith. I get faith. Abeg, make we cut this long story short. Father here wan help me. He wan give you 1 million, 1 mil. No, no be wetin me and you talk o. We talk 5 mil, na 5 mil you go give me. I no dey take 1 mil o. Edna, calm down. She told me everything. Yes. Omo, na 5 mil we reason o. She no tell you. Eh, she no tell you how I take suffer, how I take carry the belle, how I even act join am sef, like say I be native woman wey dey make people get belle born. She no reason you. Na 5 mil o. Edna, I understand. Like I told you, I have just 1 million. Please, just for you to leave this woman alone for now, okay? I never even see person wey buy pikin for 5 million, huh? You no see say the boy fine. You no see as he stress anyhow. You no see na Mister Nigeria be that. I never see who dey sell him own for 5 million o. Na 500. Ah, the boy too sweet. The boy too sweet for 1 mil. 5 mil sef. Na because he say, na him make I say 500 for plenty for am. No, na 5 mil. The boy too go sweet gan. Abeg na help me. You no start to dey help me. I am giving you that money to stay away from this woman for now, okay? For now? Yes. I know, Father. Father, I go reason am o, but na because say na your wife too. This is my friend. Me, you do me wayo. Ah, wayo na. Please, yeah, just give me your name. Let me My name na Edna. Lady Edna Ike Ekwere. Ekwe Erere. Don't worry. I can spell it. Ah, no vex, I forget say you go school. Na you tear locker for school. Na Ike Ekwere, na him dey spell so. Na Ike Ekwere. Take it. Just sign. She don give you that too. And disco. I know they happy. If you call a woman African woman, no go gree. She go say, she go say, I be lady o. Eh, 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 Me, I no dey happy for you o. I no dey happy o. She don gree for me. But this one go dey me. I know say you like me plenty. I like you, but you dey make me more now. See this match, we go win am. I pause there. Una no go win anything for this match. You know why I say make you pause am? Because una don lose the match. Una God for match don die since. So for football, eh, una be nothing. Forget that. See this one. See, if you doubt, make we bet am. Move better. Make we go bet am, man. If we win, you go give me 5K. No problem. Then if una win, I will give you 5K. Which I know say una no go win. No, see, on how you Stop am! Stop am! Make una no dey make me more. Na wetin I call una come here come do? To come dey talk about football? True. See, like this now, guys dey make money, bring girls, make they come rock them. If girls make money, they go bring guys, make they come rock them. As I don make money, I come bring una, make una come rock me. Una come here, come dey talk football. Una no, una dey better. I don't know una come rock me, joor, shu. Like this now, they no dey change, they no dey shake table again. Na person wey get sense, na him dey change seats. I don't wanna come rock me. Get parole be this now. My vex, I dey vex o, and my vex be like Third Mainland Bridge. E too long. No vex, no provoke me o. Come rock me, biko. No vex. No dey, no dey. Put music, put music, mo dance abeg. You play na? Oya. That's it. Sharp one. Na him make the money dey ground. I said the money dey. Oh. That's it. Oh. Keba! No be lie. I say, na money. Keba! Yo. Ụwa, ị ga-emebi. ọ bụ sọ mma, ị ga-emebizi n'aka m. Onye chube chube ego, ọ dịka ego ekwere abịa. Ọ gịnị ka ọ ga-eme? Ụwa ga-emebi n'aka m, maka ifi ego. Ụwa ga-emebi n'aka m. Where you talk say she go sef? 'Cause me, I no go stand like this dey wait for am. Unto wetin? You have to wait. Because my wife has a mind of her own. Calling her will not make her come back home a second earlier than she wants to. You dey speak grammar, abeg, shift, make I sit down. Shift, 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 shift. Are you sitting down? Ah, if she sees you here, I'm in trouble. Huh? Okay, she has returned. I don sight am. Wetin dey happen for here? Edna, wetin you come my house come do? Wetin you dey do with my guy? Eh? Wetin you come here? Wetin you dey do with my guy for on top of bench? I see you sit down with am. I see am from down. Now you see me just jump up. You know say I don see you tey tey. Me sight you sef. Na my money I find come o. Which kind stupid yeye money be that? No dey do like this now. You dey owe me 4 mil. Balance me up. Make I dey waka. E be like say you don hang o. You better go the boot. Wetin you take sef na ganja abi na igbo? Which one? Oh boy, wetin you sit down here dey do? Dey listen to wetin you dey talk. So na even where I dey hustle dey get the money, you go sit down hear everything. Come on, get inside. Get inside. Go in. Nonsense. Wetin be your problem? No say I no dey owe you o. I no dey owe you kacha. Oh, you dey owe me. You dey owe me 4 mil. You dey owe me forever, in fact. I dey tell you, you dey owe me. For you not to stop, for you not to dey owe me again, you go carry my pikin go come give me. Na me born am o. You go carry my pikin come give me unless say you go arrange my money. I go dey my house by tomorrow. Just come arrange the money, come give me, make I forget everything. But for that, omo, you dey owe me. You no understand? You dey owe me. No be child's play to born pikin give another person. Na tiger, na lion heart I take born and give you. You dey feel am so? If you no get money, you reason give father now. Just Sunday offering like this, you don balance me, and I go dey well. I go dey on a wavy level. You don't understand? I don talk my own o. My 4 mil. 4 mil. 4 mil. Na wetin you dey owe me, you go give me o. Dey feel am so? Eh? Dem no dey finish to pay for this pikin. Eh, good o. Na this road she dey too pass. Na make I say make you come here. Confirm. Just show me the girl. You go see am now. Go see am for this area where we dey. She no dey. But she no try am o. No, why now? You don forget say I be G for general. General. She Jones, eh? Eh, see am, see am. Come, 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 come. I tell you now. I no dey make mistake. See am. See am, see am, see am, see am. Follow am. This one. Follow am, follow am. Mama, I don come. Deal with am well well. Talk to am, deal with am. Make fear enter her body. She no dey fear. Nonsense, stupid woman. No see wetin she wear. Eh? She no go even see money buy better cloth put for body. Hey! Come on, take your I saw. I dey call you, dey jones. Come on, stupid woman like you. I dey call you, you dey mad. You dey mad. If you come on, where you wait, make you stop there, I saw. I dey call you, you dey waka. You no dey hear word. You no dey hear word. You dey mad. If you jones here, so come. Look me well well. I no dey follow you laugh o. If you jones, eh, if you jones, eh, I go busy this town for you. You dey mad. Na me you dey call stupid woman for this broad daylight? Wetin I for call you? I for call you aunty abi? You no wise abi? You no, poor guy na. See, make I tell you. You see that woman wey you dey worry? You see that woman wey you dey worry with him pikin? I wan warn you make you no try am. If you try am again, if you try am again, eh? I go cut your tail. Ah, na now I know now. Na that boss woman send you make you come dey make more like this. Na that boss woman now. As you fine like this, come dey tell you make, come dey send you make you come dey threaten me. As you fine reach anyhow. Na for you no dey do this kind thing now. You no fit you. You too fresh anyhow for this woman come dey use you dey run this kind show. Na for you. See, make I tell you, forget fine. Fine boy na for pocket, abeg. See me that one. No try that rubbish again, I don tell you. No try am. You calm down. Calm down. No dey allow this woman make e dey use you dey do this kind parole now. You too fine anyhow for this kind thing. Over fine dey worry you for you to allow that woman make e dey use you dey do this kind thing. You chill sef now. You know see say I fit pay you say make you threaten another person for me. You no know. No dey do this kind thing now. Na me, I no understand you o. See, na you dey whine me o. You dey see. No dey see. No dey set me up o. Because you fine, you wan come dey set. No try am o. Chillax. You sef fit make person mad. You no fit threaten me. Eh? Shoo, which level? Na me you dey follow talk. You look me finish, dey follow me, tell me say I no fit threaten you. You wan make I busy this town for you? You wan make everywhere busy for you now? If you jones for here now, eh, I go razzle you. Bros, calm down. You too fine. You too fresh. You dey do this. See as you fine. This kind thing. Me with you suppose don dey chillax. Dey do something, one thing, one thing. No be this kind thing. Comot your hand first. You wan do me juju? Wetin dey worry you now? Calm down. Na me you wan jazz? I say one take be. Anyhow, just if you just go tell the woman say you don threaten the person wey dem say you make you threaten, then you go go collect the money wey you agree. You go come, we go chillax, dey one corner. Tomorrow you come my house, make we just dey tight. Or even this evening. You know my address now. My address na overall number na 116. You sef say you come dey overdo the thing na. Why you come dey overdo the thing for the woman na? You calm down. Na what for you? Calm down. No dey allow me to you dey do. See, no be say I wan come o. No be say I wan come. I just wan know where you dey stay. You dey hear me? No be say I wan come o. Forget am. No problem now. No issues. I dey go now. No problem. I wan wash my bag. Dey go now. Dey go. Hi. Well, well, you dey see the length? Watch am. Fine boy. Na who come get all these flowers now? Come collect one. No issues now. No be say I wan come o. Just wan know. Mama wey know. Mama wey dey timpra dey compra. Mama wey sabi. Yes. Mama don go come na. Abeg tell me wetin happen. Mama, as I enter there, gboza. Fear come enter him body. Na him say fear don enter her body. He enter, he grip am na. She come dey beg, abeg, no kill me. Wetin I do? I come warn am. I come drag him here, warn am. I say, if you try am again, I go kill you. He say, no, with my father grave as well, with my mother grave as well, I no go near am again, no. I say, na wetin mama wan hear be that. You try well well. Yes, sir, mama. For this singular thing wey you do, eh, I go pay you back. Mama, you too dey spoil me. I no understand. Person wey work dey get pay now. Abi. You know wetin I go do, eh? Hey, mama. Tomorrow morning, just come out here. Come out, we go carry you for Oringo bus. I don make am. You sef go enter now. I don make am o. You don make am now. I don make am o. People, I don make am. No be you work. Me? Yes. Mama, I don qualify to enter. You go follow enjoy body. Hey! I don make am o. After that, you sef go confirm. Hey, mama. Wetin I do wey make you like me like this? Eh? Because you dey deliver. I dey deliver. Of course. Mama, I go deliver more. In fact, I get something else for you. Mama, you too dey spoil me o. Why I no go spoil you? You too dey spoil me o. You too dey spoil me, mama o. You. Take all of them. Hey, mama, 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 you too like me. I no, no. Why I no go like you? I no fit reject am na. Anybody wey dey deliver go get paid na. Ah, mama, thank you. Who I be na? And you come dey give me the one wey dey work with my blood. You know na, I know wetin you want, eh? You go dey get am like that. Once you dey deliver, you no get problem with me. Mama go dey deliver. And as you be like this, eh, mama, anybody wey try you na winch. Anybody wey try you, make it. No, mama, no make I throw it for you. Why? For mama wey sabi, any mama wey no sabi the counterfeit biggest thing, sagwa no be lie. Mama Oringo, na woman you be. Isi Mobo, Dustbin bus stop, Dustbin bus stop, main market, Oga na main market. Dustbin bus stop, main market, Dustbin, Isi Mobo bus stop, Ukwu Mango, Ukwu Mango, Ukwu Mango, nọ ya, Ukwu Mango, main market, nọ ya. Okay o. Evening market, nọ here. You get to pay your bus stop o. How you miss your bus stop? We go carry you dey go forward. You no understand? Main market, nọ here. Nọ ya. Ị ga-afụkwado agwa m o. Ọ bụrụ na ị chọrọ ịfụ, ga-agwa m o. I'm not going down. Relief, nọ ya. Relief, nọ ya. Nobody's coming down. Relief, nọ here. Okay. Army barracks, nọ here. Coming down. Go, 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 go. We go pass your bus stop o. Pass now. Hey, you go pay your bus stop. Pass, I go use leg go. I go use leg go. No cost. Hey, you go pay your bus stop. No cost. No cost. Mama, fire on, fire on. No cost bus stop, nọ here. Ngwanụ, mama, asị gị fire on, fire on. Mama, fire on, accelerate, accelerate. Mama, fire on, asị gị fire on, fire on. Inside ofe, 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 ofe. Touch not my anointed and do my prophet no harm. Inside ofe. This is what you people enjoy in Oringo bus. I die here. I am not coming down from this bus. No way. Carry me to your destination. I have made it. If you like Oringo bus, shout Mama G. Mama G. Hey, Mama G. Mama G. Hey, Mama G. Mama G. Mama G. Oringo Mama. 200 naira. dey follow me. I enter bike, you follow me enter. Wetin happen? I owe you money? Why you dey raise your volume now? You no go fit calm down, eh? Wetin again sleep dey even find for eye if no be make e close am? See, I no dey find you make I find your trouble. See, make I tell you. Mo just comot enter one one bar, one side bar, mo collect one one burner, one for the road. You go do that dance finish, just go like that. Make I appreciate you now. Eh, abeg, abeg, abeg. I just dey come back from work now. I don tire. I need to sleep. Na bed get me now. Eh? So I fit go work tomorrow now. Abi you no want make I go work tomorrow? See, as you just dey para, wetin I dey reason, eh? Na your fine tune. Because I know say your ringing tone go bad. You sef, you wise o. You wise. I see as you dey twerk, your ass dey bounce, dey clap. I come like am. Make I tell you true na. As you dey bounce am, dey twerk, you dance pass Erica na. As you dey twerk am, dey twerk am, I come close my eye, dey imagine where the thing dey on top me. Dey do. Ah! Wait, you see wetin dey happen eh? My madam, she no know say I wise. Omo, that woman dey learn. She no know say, as I dey like this now, omo, I sabi, I too sabi. I see am for your eye. She feel say na because of say me and Erica dey do competition. She feel say na so e be. She no know say omo, I know the game. You no understand. I confirm you see. Oya, just tell me wetin you want, make I know, because I don tire, I need to sleep. See, babe, make I tell you the truth now. No be say you come dey ask me wetin I want, wetin I want. I say, make we just enter one side bar. Make we collect one one for the road first. Then from there, we fit know ourselves now. Make we know ourselves now. Make we enter where? Say na wetin I come here come do. Oga, talk, make I go sleep. I don tire. I need to go work tomorrow. Ah, I need money o. Okay, okay. Okay, no problem. See, make I tell you now. I fit just press you small. Just press small. No be say I wan occupy till heaven come. I wan press small. You so na press you wan press wey you dey here dey tell me all this big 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 talk. You no fit just talk say you wan enter the kpekus, make I open the You suppose understand the heaven gate for you. Na for you o, e dey for your hand o. You see am? You no know say you be matured person. You see am? Just tell me say you wan do. You know, na very easy thing. I talk am say this girl get sense. You wise. Today wey you know. Baby, I see wetin be like say dey turn for your leg. Wetin be that? You just dey play. You too like play. See, make I tell you, eh? I no know say you wise o. See you now, you just mention heaven. Me, I come dream am say you be Angel Gabriel. You be Angel Gabriel wey dey stand for gate. See, make I tell you, if you let me press small, na that press, na im go determine the rest. Make we try am. So you wan open the Small na, small na. All those twerk wey you do, you go go like that, eh? Mo try, abeg. You sure say you like me like this? The way I dey see you, I no trust you. I know say one day you go change am for me. Na follow you up like this? Why you dey talk like this na, baby na? Una wey be men, person no dey trust una. Una too dey deceive. You go, if you enter now, the next thing now, you go change am for me. No, no, you no understand. You get na. Mo try first na. Eh, mo try first. Eh? Eh. See, come and show you. That's my house over there. Hmm? Eh? Follow me. Oh, you dey stay for this area? You wan press, abi you no wan press? Baby, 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 we dey go. No be press you dey find. Make we dey go. Go, go press. Hey! See, wash that thing very well o. Scrub it, scrub it. I thought you were going to use even brush. Eh? Na for tire I dey use brush, mama. Eh. Oya, put soap, plenty soap. This one don do okay o. E don do okay, na we dey run am o. Ah. Eh, see, this one na grease now. See that grease. See that grease. Na well done o. Comot am, comot am well, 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 well. Eh? Make e no be say we dey. You again? Na me o. You dey craze? Fear no dey catch you. Eh? So you no dey fear? Eh? Upon all the things wey you no, fear still allow you enter this compound. Wetin dey do you sef? Fear wetin again? Wetin I wan fear for this life again? Unto, I no understand. So the one wey I do never reach you, eh? Hey. Don't worry. I go do better one now wey you no go see face enter this place again. See, make I yarn you. Nothing wey you go do for this life wey go pain me, because I don see everything. I be showcase, I don see everything. Nothing wey you go do me now wey go pain me. I don dey dey pain tey tey long ago. You no understand? Abi Ayeni you wan call for me? Ayeni you wan call for me? As I dey talk to you now, Ayeni dey my bed. Dey even snore. Krr, krr, krr. 'Cause I show am pepper yesterday. I show am say I be real woman. I be concrete lady. Kakaraka sit down for ground, nothing dey happen. E dey rest for show wey I give am yesterday. You no understand? Which kind talk be this now? Wetin you dey yarn so? Eh, you wan know wetin I dey yarn? Calm down, make I burst your bubble now. Who get this shirt? No be Ayeni own? No be the same Ayeni make you take make e come kill me? Na e come turn now come dey love me. No be this shirt e own? This shirt no be e own? No be this same shirt e wear for this inside this Oringo bus yesterday? Wetin you dey talk like this now? No dey rub shoulder with me. No dey make me more. No dey make me more. No dey do anyhow. You calm down o. You calm down o. I don dey show you now. Calm down. Mama, e get wetin enter my throat. Make I go cough, I dey come. Sorry o, drink water. Thing dey happen. No dey do like this for me. Na me dey run this show now. What's up? Wetin you dey look? Na your papa, na him I dey look. Ije o. See, make I give you small expo. I dey raise from zero to demon. No try me at all. You dey learn. Then I be landlord for demon house. I be landlord for demon house. Go ask question o. I be showcase like this o. No try me. Just dey where you dey. Dey your own. Dey your dey. Ayeni. Ayeni. Eh? Hello? Ayeni. Ayeni, why you wicked like this? So, that same day you came to my house, you went to Edna's house to sleep with her. Eh? Ayeni, why you dey do me like this now? Ah. I no understand. Wetin come dey, wetin, I no understand. Say again, abeg. Na the same love wey you promise me, now you dey carry dey give another person. Shebi you tell me say you love me, say you go die for me, say you go do anything for me the day you dey enter me. Now you come here dey change am for me. Ayeni, Ayeni, your thing go bend anywhere wey you dey. You see that house wey you dey, eh? Your thing no go ever stand again. Wetin happen? No be true na, no be true na, no be true, abeg. Eh? Come on, shut up that your mouth. Shut up that your mouth, liar. Na God go punish you for there, wicked man. Na that same clothes wey you wear that same day, na im Edna dey use dey post for madam front. Why you dey do like this now? And you be big liar. God go punish you. Eh, no, you see am? Na be say na that woman na im thief my shirt na. Abeg, where you see am? Where? For where? Ayeni, eh? Ayeni, I no wan just swear. I no wan just say you dey craze. I for say you dey mad. Ayeni, you be, Ayeni, God go punish you. You no go see better thing for your life. Oh, I no dey lie na. I hang my shirt for outside. I come, okay, I just dey come out this morning now. I no see my shirt for hanger where I hang am for outside. I no know who carry am na. Who thief your shirt? Who thief your shirt? Useless, useless, stupid boy. God go punish you, this guy. You no go better for you for the rest of your life, eh? You go dey suffer. Eh? Why you dey talk like this now? Why you dey talk like this? Na im be say where una dey stay fine o. Because me like this, eh, where we dey stay no good o. Where we dey stay no good at all. Ah, ah. Person just hang cloth outside, dey thief am. Ah, thank God say you don help me find who thief am. Abeg, see wetin you go do for me, abeg, eh. See, use police arrest am first. Carry am go police station. Carry the person go police station. I go take taxi come meet you for there, abeg. Ah. Ayeni, Ayeni, say wetin? Yes. Ayeni, God go punish you. You no go see better thing for your life. Why you dey do like this? Person go dey tell you something, you no dey ever believe me. Why? I no dey lie na. I don tell you I no dey lie. Just help me catch am first, collect my shirt first. Na im be the main thing. Yeah? Hey. Na so she dey do? Ayeni! Ayeni! Hey! Hey! Mommy, why you do this to me now? Which kind thing be this one? Why you go do me this kind thing now? Need to pick again. Which kind useless boy be this one? So that girl get mind dey pose with that clothes. After the whole love wey this useless guy tell me. Hey! Na one chance I don enter like this o. Hello? Hey. Wetin now? Eh? This is wetin happen now? They say e no dey reachable. Abeg make you finish this talk now. I wan talk to this person. Who is that? Somebody. Can you tell me the somebody? For what now? If I tell you to go jack somebody up for me now, you fit do am? I'm not a young boy now. I can't fight. If I fight now at this age, will I not die? You're always afraid of death. But you never even try anything sef. Na make you dey sleep. If you sleep from morning till night, you no go die. Eh? After all, you go dey follow young young girls wey fit kill you faster. Eh? When you dey do wetin you dey do with them, you die. All these things you are even saying, do you have proof? Huh? Except one little one time they caught me that day. Abeg, shut up your mouth. Shut up o. No talk to me. I no come here to talk with you o. I come here to make this call. Ha, make this person talk finish now. Make I talk to this. If you are not getting them now, come to bed. Yeah, come. Go shut up. Shut up. You never begin sleep. I wan hear where you dey snore. Yes, I will snore. When I snore now, girls will come to my dream and be giving me money. And I will tell them that I don't want their money. It's my Mama G money I want. My one and only. Yeah, but now you want. My baby wife. You don collect money from the dream? Where you dey come from? Ah, Mama. Mama, na cough I go cough. Cough where you go cough since before I even enter house. Now you see the cough reach now. You get TB? No. No, I no get o. I be, I no get. Na call you go make, abi? Ha! Mama, the mama. Mama, how you use know say na call? No be call o. I just go cough. Get wetin choke me, I say make I cough. Who you dey talk to? For phone. I go do, I dey craze. I no answer. Who you dey talk with for phone? Mama, na my friend o. Na just ordinary friend. See lie wey plenty for your mouth. You no make call. You know that big guy? Hey! So, na Yeni wey me I dey call, e come dey keep me for call waiting, call waiting. Na you e dey talk to? Eh? Mama, no be so. Ayeni give me number. No be so. Ayeni give you number. Hey, Ayeni again. Ọ ga-adịkwa gbamgbam. Anyway, nobody need tell me now. No be Ayeni again. I know am now. I know say you go don chop am. You go don razzle the girl anyhow. Yi, person wey I know well well. Anyway, that one no concern me o. No concern me at all. Madam, what's up now? Hmm? Oh, give me something now. Abi make I go back Immaculate Heart. Shut up, shut up now. At least my girls dey here. Respect yourself. Ha. Eh, okay, okay. When I go dey expect you? When I go dey expect you? Like this, just dey go. I go come this evening. Ha. Okay, oh. wan dey go. You take am use with your girls o. I know say you don razzle am anyhow, front and back. No level. Come, come, come. You no fit wear better cloth? Ah, wetin do wetin I wear? E no fine? E set now. Na the legit be this. This year you dey take am? Don't worry, I go sell am and use the money. Him touch you? Mama, him just come my house o. But if na touch, Mama, touch na understatement o. Mama, if you see the kind time, as in the way wey Ayini use touch me, eh? In fact, I just say make I just, you know, make I just give am one mouth. Me. Oh, shut up! Shut up your mouth. Take this stupid thing and get out. Take! Take. Mama, na me o. Comot! Carry your dead body comot for here. Roller. I say comot! Are you wey do wetin? Ashi. Akwụna. Unike. Mama G, this one wey you dey look me like this, I do anything? I no do anything na. E remain you. How far for you now? But you know say I loyal. I loyal. Na me be last woman standing. Leo, Leo, teteo, teteo, teteo for Mama G. G for general. Teteo for onye nwe ọlụ. Onye nwe ọlụ, teteo, teteo for you. Teteo, gbim, gbim for Mama G. G for general, MD Oringo boss. Founder Oringo boss. I dey feel you, I dey feel you. Me, I loyal die. I no dey give anyhow. I dey feel you. I loyal. Wahala. Na me and you dey now, now. Wholesale market, two chance, two chance. Hey, wholesale. Business go. Oyibo pepper. Wetin be that nonsense wey you just do now now? Eh? You dey craze? Why you go just dey hit my girl for bum bum like that? No, no try am again o. No try am, no try am at all at all. Ha, wetin be that craze? You no know who you dey follow talk to like that? Who he be? Who he be? Na Jika now. Jika wey do wetin? Jika be God. Mama, na me Jika dey follow talk like that. No, Jika wey do wetin? You dey forget say me dey protect am for this part from Bala. Shut up, shut up your mouth. Mama o. See, see this one. Because, no, see, make una no touch my girls anyhow o. Eh? You dey work for me, I dey pay you 2,000 naira a day. Now you think say you go touch my girls anyhow. You no fit o. No try am. No even try am. Mama. Na so you go dey touch your breast, touch your nyash. No try am again o. Mama, na me Jika dey follow talk like that. You Jika wey do wetin? You be God. Mama. You dey forget say me dey protect you for this part from Bala people. You dey protect me. So for your mind now, if they ask you, you go say that you dey protect me. You be God. You be God. Na God dey protect me, no be you. Nonsense. No even try. See, eh? God save you say I dey here. Me and you, I for chop your body now. Mama, nonsense. Mama, you see this your work here? You see say they give us, they carry am chop. We no do again. They go us chop. We no do again. See, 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 because of them, we no work for you. Make you dey insult us like this. You carry this nonsense work comot for here. Carry comot, we no go work again. Only back I go see, no worry. I go see. Carry this nonsense work comot. You don't want follow them. Oya, enter motor. Baby, dance, dance. Come, okay. Make we dey go. Useless boys. That's why I do one of my girls now for them. That one no follow one useless boy dey comot. Nonsense. Nonsense. Dem say dem dey loose. Na work dem dey work for me. Just dance, bring passenger, finish. Ogogoro bus stop, my Oringo bus. Call them, call them. We dey move o. Ogogoro bus stop, Ofaku. Boy, no dey para. You too dey para sef. Vex, guy. You too dey para. No dey vex. You too dey para. Guy, that woman dey craze. As she dey mad. If that woman know how many times all those drivers for that park don try to bribe us, make we for fuck her business up. That one na true. Eh? Na true. But still yet, we no gree. Na because of common J matter wey I love, wey me and am dey run package, na she dey para for. Okay, what if you come find out say me and Jane don dey lick for over 2 weeks now? Wetin go come happen? Eh? But you and licking, you too like lick. I need to lick now. Oh boy, Jane na your girl. Call am, follow am talk. Make she no get who dey work for am. Reason am. Guy, that one no be bad idea o. But now, if I carry Jane comot there now, I get job for am? I no get job for am. So the best thing na make she dey work there. As long as when she work finish, she dey come house come lick me. Service me, I no get wahala. We dey talk something wey serious, you dey talk service, talk licking, talk. Yeah, na for you, I need to lick now. Oh boy, that babe, reason with am. She go get savings, she go get something. Make she go tidy bacha, how much be bacha? Wey she no go fit go tidy her own bacha? Reason am na, dem dey take boy boy take become rich man o. Guy, guy, that one na true. I no know say you get sense like this o. Na because I never get money. Guy, this your head dey work. This guy sef. If you come back today, I go follow her reason. Make I know whether she get any savings. That way, we don open our buka. Free food, free licking. Hey, my guy! You dey talk of lick, I dey tell you say, guy, make we go find know whether. Hey, my guy! Hey! When mama catch you, you go see say, oh, this your licky licky every time. Guy, I like to lick. You no go fit stop am. See, me and you no dey. Make I go that side, go connect. I go see you later. Guy, make I go connect. Ma go see my baby. I need to lick. Dey talk licking. Make I go connect. I need to lick. Jealousy go kill you. Make I go connect. I wan go connect. Jealousy go kill you. Hello. Where you talk say una dey? Give my change. Think say I go forget am. Hello? Waka down small. Take the next street by the left. Once you enter the street, dey come down small. You go see one buka. I don dey the street now, now, now. Which buka? Na only one buka dey the street? Yes, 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 na the only buka. Be like say I don see am. I dey come. Come now, now. Come, I dey wait you. Come fast. I dey come, I dey come. Ah, okay, okay. She dey come. She dey come. Okay, she dey come. Yeah, she dey come. Correct, correct, correct. See as she don dey come. No, no, can't tell me. Udo. Me and these guys, we been meet. So they come tell me say the way your madam dey take dey do business for that park, e no dey sweet anybody. E dey pain so many people. They no like am at all. Na make these guys dey come meet me, and these guys dem get bus too for that park, but they no dey see any passenger at all. Nobody dey gree enter their bus due to the way your madam dey take dey do business for that park. With her style, she don kolobi the whole customer. I don't know that she dey use jazz or so, I no know. So tell me, na who dey dance dey sell food for bus? So that is why these my guys dey come meet me, say make I help them meet you, whether you go fit help them fuck Oringo bus up, and dem go pay us o. How I fit help them now? How I fit help them? My madam dey harsh on me sometimes. That one na true talk. But wetin I fit do now? Babe, babe, you too fine. And I believe say you dey understand wetin we dey talk. Na you dey control all the food wey she dey serve inside bus. Na me dey control am. You no fit put or do small small ife ndị a, small small thing wey go make person purge. Something like what? Babe, relax. Na we dey run things here. We go pay you well. Yeah? Wetin we dey talk here be say we go give you something wey you go put for that food wey your madam dey sell for Oringo bus. Anybody wey eat that food go begin dey purge. By the time they pay the first one, the second one, the third one, If they hear Oringo boss, they go run. Onye ọbụla agbasasịa. Kekwe nke bụ Oringo boss. A na-agba Oringo na boss. Amazikwenu. My madam dey find new dancer o. Wetin you dey talk now? That one no matter now. That one no mean. You get, so long they go purge inside bus. Even passenger sef, they go run. They go tear race. You get, babe, I wan reason you. You want that chop, or you want that nonsense wey she put there? Make e close down. Make the door piasie ozugbo ozugbo. You get? By the way, what is Oringo boss sef? A na-agba Oringo na boss. N'ebezikwa? A na-agba Oringo na boss. Ichigbo Oringo gaba panye ebe a na-agba Oringo na. Chika, you gree? Yes now. Babe, see, these people, they say they go pay us 70K. And with that 70K, we don open our own buka be that. And you don automatically turn madam. And that your madam wey dey feel like God, you go dey call am madam, madam, madam. E don end. You don turn madam on your own. You think am na, me sef I gbadu the idea now. Think am, e make sense. I no go fit tell you wetin no make sense. You be my girl and I love you. You know. You know. You see now, they go pay us better money. 70,000 no be small money. Eh? Una go give me beer, make I drink first o. That one no be problem. Wetin be beer? Wetin be beer? That one no be problem now. Make we bring one carton. First, bring am come. Make we bring one carton. No be issue now. Madam. No be issue now. Madam, bring beer. Now. Wetin be beer I no fit buy for you now? Abeg carry am for. Bring beer, madam. Bring beer for my baby. Beer go be problem. That one no be issue now. Cheap beer. Hey, nwanne. A ga-emechi. Oh, beer. A ga-emechi Oringo boss. I tell you say Oringo boss don end. Where the beer na? Don't worry, madam. Oga, bring beer come now. Hey! Yes! I don catch you today. Come here, this is yes man. I don catch you today. Oh, na so you dey do? You feel say you fit run? I know say one day, one special day I go catch you. And that day na be today. I don catch you. Sunshine. Sunshine. Wetin? Wetin dey bring this rubbish? I say, na wetin dey cause this nonsense wey be say you dey use me dey act drama for street? You dey mad? Wetin dey worry you now? Come on, leave my clothes. Hey, hold on there, hold on, hold on. Wetin happen? See this useless man o. Eh? Me? So, you feel say you fit break my heart run, eh? For this area, you feel say you fit break my heart, eh? This useless man. Wait, ma ask you. Break your heart. You get heart? You get heart? I dey ask you. You get heart? Eh? Yes! I get heart. I get big heart. I no dey see big heart. Na big chest I dey see. All this love, love wey you dey form. I no be your boyfriend. And no be me disvirgin you. No be me. Eh? All these people wey dey waka come there, dey waka dey go since before me I come. You no go go hold them? Eh? Abi when I come here, e tight? After you don make me lose my job, you open this your gutter mouth, dey talk rubbish, dey change am for me, eh? Eh? So you have the guts to go and sleep with that woman wey get kpekus wey don get wrinkle? Eh? You see this man, eh? God go punish you. No respect. Eh? Did I hear you say respect? You be my wife? I dey respect you. You be my mother? Eh? Abi you be my sister? Wetin dey bring respect come inside here? See, make I tell you, you no be my girlfriend. Wetin you be na passerby. Eh? As you don pass, make you pass. Na one night stand, abeg. Ah, why una dey do like this now? Person no fit collect one, comot, dey go im own. Una go dey form love wey no dey. Ah, you know why you dey do me like this now? And you know wetin I do you? Shebi you tell me say you love me. You say you go die for me. When you dey enter the thing, you dey tell me say you go die for me. You dey tell me say you love me. Now you come dey deceive me. See, make I tell you. See, this love thing na scam. Person no fit just tell you say he love you, make you forgive am kpekus. Make una dey understand all these things, say na like that e be. No be every I love you be the original. Some na scam. See, make I tell you. You say you love me, abi? Oya, leave me for cloth now. Make the love come back. Ah, calm down now. Just leave my shirt. No be you be sunshine again. Eh? Oya, turn, make you show me all those things wey make I fall in love with you first. You dey see am. You see me. Na you na. All these things I see, make I love you. Na you dey. You say you love me, you must come and come for me. You must marry me. You must marry me. Stop, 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 madam, stop, stop, stop. I wan go toilet. I wan go toilet, I wan go toilet. How you dey do am? How you dey do am? I wan go toilet. Madam, me too o. Mama, e be like say people wan go. Me too o. Stop o. Bros, you dey worry me too. Wetin dey worry una sef? Mama, go open door. Open am, open am, open am. Mama, back, mama, back. Who be that sef? Who be that wey the belle dey run? Who be that? Oya, calm down, calm down. Calm down. Oh, my friend, my friend. Hey, my enemy sef. Wait, wait. Wetin happen? Wetin happen? Na me. Origo boss don finish me. Na don kill me o. So I be dey enter this bus before we get problem. Na true, na true, na true. Since when me and you get problem finish, you dey enter my bus every day. You enjoy your ringo now. Eh? As long as you dey enter and you no dey find my trouble, it's okay. Eh? You wan go shit, eh? Eh. Oya go. 5 minutes o, only 5 minutes. I wan go toilet. Make you no be the kind person wey go enter bush, go shit, you no go comot. 100 years you still dey there, dey think in life. Eh? Oya go run. I wan go toilet too. I wan go. Mama, wetin now? Mama, e be like say na everybody wan shit o. All of una wan shit? Yes na. Wetin go happen now? Eh? Abeg, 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 e too much, too much, too much. Wetin be this now? Now wetin I go come do before you go jello? This life, oh, this life, oh, this life, oh, this life I had, oh. But I don't give up, oh. I don't give up, oh. No, I don't. Una wan canopy? Una wan canopy? Na poison I give person for here o. Better poison. No be small poison. Eh? Na big one. See, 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 you are talking nonsense. You are talking arrant nonsense. I will not even mind you. I will just ignore all of you. Wetin dey purge you? My own soup. A whole Jane Francis Ofako. Na im dey purge you. See, see, le, le, le. Ị ga-achọ ihe na-purge you go. No be my soup dey purge you. Na your sin dey purge you. You talk am well. Eh? Na small thing make I shit my intestine comot. Na me too. Una no sabi wetin una dey talk. See, madam o, I don tell you say this Okon. You see this Okon, eh? You see all these things, na your handwork. Na you dey cause this commotion wey dey here. Abeg, make I hear something. I no dey enter again. Eh? I no dey enter again. Me too, I no dey enter. Una go pay me my money. Na give us our money back. I no dey enter. Hey, pay you which money? Ole, onye oshi, thief, onye ama, ọ wụghị iwu, ọ wụghị iwu. Na your papa, na him be thief. Refund you which money? I talk am say you be thief now. In fact, I no dey enter again. Onye oshi. Una go give me my money. Give me money for medicine. Yes, you go give us our money. Yes. You see am na thief. Yes o, my nyash na nearly drop down for bush there. Ah, ah. Oh. Oh, so why you no go where you drop? Come carry am fix am back. You dey insult me? If she insult you, wetin you go do? Hey, I swear I go smack her. Bros, you no, see, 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 you no go try am. You dey craze. I dey ask you, you dey mad? You no fit do anything, no try me. Because say mama quiet. Because say you wan try me. You wan fight us? Because say una dey parallel. We just cool down. Una dey craze. You wan fight us? Una dey this down, una dey this bus now. Tell me which bus be like Oringo bus? Try am, make you try am, make you see. Free, free ofe akwu. Dance dey wey I dey dance, dey stress myself, dey dance, dey give una everything. Abi you dey pay? You dey pay for the dance? Na I dey ask you, you dey pay? You dey pay? You dey mad? Try am. Make I show you say. You wan fight us? You dey mad? Una enter, see, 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 see. You see you Okon, eh? You see all these things wey dey happen? Na you plan am. Mama, na Okon plan am. Abeg, abeg, make I hear something. You dey plan, you dey plan, you dey plan. Person dey plan him own shit. I wonder, follow me ask am o. Am I the planner of my own shit? I wonder o. Eh? Elder, elder, elder. Bros, you get am. Bros, see, that elder wey you call am na wetin e be? Even if e worry you, even if e worry you, you no fit wait. When you reach house, you go drop am. Wetin you dey teach these young young children? Wetin you dey teach them? How to dey defecate up and down for road? E good? Elder like you, kporo trouser gị n'aka onye ara. See, muna enter o, muna dey enter o. Enter wetin? Muna enter na. Una no wan go again? No. We no dey enter. I thought you wan fight us. We no dey enter. Muna enter motor. You no wan fight us again? Sorry na, no vex. Eh? See, una know say na only us fit dey run am. Inside ofe akwu bus. I thought you wan fight us. No now, see, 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 I just dey para. I just, see, muna no vex, muna enter, biko nu. Abeg, muna just enter, muna enter. Una know as we dey give una oringo before. Una know how this thing be. Una know say we dey jollificate. If you dey follow us before, you go know say na so e be. Abeg, no be quarrel. Una dey hear? Oya, muna dey enter, make we go. Na the thing wey you suppose do since na. Inside ofe akwu bus. Inside ofe akwu bus. Enter. Oh, go on, enter. Your own too dey, your own too dey your body. Enter. Enter. Oya, put your leg, put your leg, put your leg. You come, you too mumu. You too mumu. Put your leg, make we comot here. Leave me alone. What, which kind na aka wedding ka aka traditional marriage? No wetin. Nwoke m baa moto, nke gị na-apụ iche. Mama, forgive them. Forgive them. Main market! Starboy! Egerton! Enter! Ọgbọ mmanụ! You dey comot now, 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 now. No waste of time. Yeah, yeah. Mose, Mose, Ọgbọ mmanụ, Starboy, Starboy, DMGS, DMGS, DMGS. Oh, Ghana, Oringo bus, you dey enter o. No, we dey go, we dey go. No, no, you're not going my way. You're not going Ọgbọ mmanụ, Ọgbọ mmanụ, Ọgbọ mmanụ, DMGS. Are you sure you're going Ọgbọ mmanụ? Ose, yes, Ose, Ose. Starboy, Starboy, Egerton, Egerton. Adowu Junction. Adowu Junction. Okporoko Junction. Okporoko Junction. Adowu Junction. Anụ bus stop. Okporoko bus stop. Enter, enter, enter. Abanye. Inside na Oringo bus. Everything dey happen. Oge dey. Egerton, Egerton, Ọgbọ mmanụ, Ọgbọ mmanụ, Ọgbọ mmanụ, Okon, Ọgbọ mmanụ, Okon, Ọgbọ mmanụ. Hey! Oga Police, na the woman be this. Eh? Woman wey do wetin first? Make I understand. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Under arrest for attempted killing, poisoning somebody, poisoning Okon. Yes, Okon. Better poison. Maybe you want to see. Exactly. Eh? Hold her, arrest her. Hold her, hold her. Move her, move her, move her. Okon, arrest her. Move her. Okon, Okon, leave my madam. Move her. Hold her, Okon. Okon, leave my madam. Leave my madam. You dey craze. You dey craze. No touch my madam o. Na bus we dey drive, we no thief. Na Oringo bus we dey drive. Na bus we drive, we no thief. We no thief, na bus we dey drive. No be thief we thief for this place. I will scatter your legs. I will scatter your legs. Move, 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 move. Na bus we dey drive. Open the door. Arrest her. Na bus na we drive, we no thief for this park. Okon, Okon, I will you. See, only me fit, only me fit. You almost said this. Huh? Hey! Wetin I don do my madam? Wetin I don do my madam? Like this, wetin I don do my madam? Hey! I don do my madam. No tell me say you dey feel for that woman o. Look, make I tell you, no try mess us up o. No even try am. We don give your boyfriend money, we don pay in full. I bin dey think say by now you go don go open your own bacha. Dey sell nkwobi and isiewu, you come dey here dey hum. You no even try am o. No mess us up. Jane, we no know say police go arrest am. Which kind you no know say police go arrest am? No be una two carry police come here arrest am. We just wan make you stop your passengers dey come now. We arrest her. We arrest her. You too, you no like as we arrest her. Eh? At least make we rest for her park even for once now. At least we go dey get passenger. Even if they like, make dem jail her there. Make dem sentence her to 20 years, 10 years prison. Look, no mess us up o. Go open your own bacha. Dey sell nkwobi and isiewu, you come dey there. You dey oringo boss. No try am. Oya, shop now, eh? John, make come on. Come, make you no dey touch me. Why you touch me? If you touch me again, eh, mama, baga taxi. Mama, baga taxi here. Come on, mama, for here, idiot. Dey hurry. Ewura wosu, oshishi. So, the complaint is that there is a poisonous substance in your food. And such complaint we don't take lightly. Like I said, this complaint was not brought by one man, but three men. And they say they can get other people to say the same thing they have said. I don't understand this thing now. I don't even know who dey talk and wetin they say I do. I don't know how this thing take happen now. Ignorance is not an excuse. Ignorance is not an excuse before the law. I want you to stop anything that concerning food in your bus. And you are going to write an undertaking to that effect. I go sign. As I dey here now, I don stop am. I no go do am again. You see, those men are asking for compensation. And if we charge this matter to court, you are going to spend more. Yeah. But it's my duty here to make sure the matter is settled amicably. Please, abeg. And by right, they deserve an adequate compensation. So I want you to go outside and agree on how much you are going to settle with them. And come back and tell me. Go outside, settle with them, and come back and sign undertaking. No problem. Thank you, sir. Thank you, sir. No be small case o. Chineke daalụ o. Thank God o. Trouble. This is where dem talk say nyanga dey sleep. Hey, thank God say you come out o. Wetin? Jane. Why you fa? Mama, they don release you. Why they no go release me? Hey. They don release me now. Praise the Lord. See, trouble dey come, but e go go. Eh? And na small small, no be by force now. Eh? Everybody fit get am. Na my turn today, tomorrow be another person. You see, trouble, you know, see, they say nyanga dey sleep, trouble dey wake am. Na my turn today, tomorrow fit be your own. So anybody fit enter trouble anytime, any day. Eh? Mama, thank God say they don release you. Wetin now? I don't know how I wan take talk am. Jane, talk am now. E be like na me. Na me na. Na me. Why you do wetin? You know, Jega, he Njika dem. Akpobi. Eh, the Akpobi. Na him and those drivers wey dey for bus stop. Mama, make I tell you, they don't like you. They don't like you. I don't care now. Na him make you dey cry. I no wan make dem like me. Because na dem force me. Na dem force me make I put something wey go punch passengers for food. You do wetin? No, you do wetin? You wan kill am? Mami, no, mama, abeg, no vex, forgive me. I don't know. Jane! Ah. Hey! See as nyanga dey sleep, trouble dey wake am. Chineke. Na person wey you no know say be your enemy, you dey lay your head for him body. Mama, abeg, forgive me. Na Erika make me come so make you. Make, if I hear my name for your mouth, I go woz you slap. No problem, eh, Jane. You know wetin you go do? All this confession wey you dey make now, eh? If you come from your heart, say yeah. Yeah. Eh, as you come from your house so, eh? Na so you go follow me go police station, you go go tell am DPO. Huh, Mama, you wan make dem put me for cell? Mama, dem go put me for cell. Oh, you no wan go cell, but me, I go cell. I don go cell comot na, so you too go go smell am. Mama, abeg. You no see? Abeg, I just tell you make my conscience clear, 'cause e come dey pain me. If you no go find Igbo man, were ụra machie gị ntị, you dey craze. Amakwana. Human being, eh, una wicked. Una wicked. Woman wey carry you like your own daughter, come give you opportunity, dey sell ofe akwụ for im bus, dey make money. Na you gather mind. Yeah, again, dalo. Gather mind, do am this kind thing. Babe. I know why I dey keep quiet o. You see me so, eh? As I just dey come out from that cell, I wan go package myself, eh? Ginger well well. Make I fit face people like them. Make we dey go. Leave am. Mama, abeg, forgive me. Forgive you. Make I forgive you. God go punish you. Wicked girl. Mama, abeg na. God go punish you well well. Mama, no curse me na, abeg. Erika, Erika. You no wan go back. Abeg, Erika. You dey craze, you dey craze. My mama enter cell for you. My mama enter cell for you. You dey mad. You dey craze. I know why I dey keep you quiet. Wetin dey vex me? I just dey hold myself. Wait, wait, wait. I dey hold myself. Hold on, hold on, hold on, hold on. Innocent mama. Tomorrow we go settle our work. Dem no fit stop us. Jane and her tribe, dem no fit stop us. We go settle our business tomorrow. Make we dey go. Leave am. Mama, na you I dey look o. I never learn this girl o. I know why I leave you o. Na because of this cell wey mama dey come out from o. We dey celebrate am, na im make I just dey leave you like this. Leave am, make she carry her clothes. Make we go ginger. Come face you. I never touch you. Wicked one. Na you and Erika dey do. When I touch you, eh, you go see me for action. Mama, leave her, leave her. She too small. Nonsense. Useless girl. See as you dey. You no fine for Hey, hey! Wig adago. Ọma mma na wig. Ọma mma na mbọ, ọma mma na lash. White witch. Nwaanyị ofe akwụ, ịgba wicked. See am. Heartless nwaanyị ofe akwụ. Ụwa wụ papa. Papa daa n'ala, ya akụwasịa. Ịkụwasịala pieces. Ọcha ka ọmaka. Ewu. Nonsense. Mama, m rush ya. For where? This one? If you kill this one, you no kill person now. Mama, we do that. Oringa somewhere more. This na serious matter o. Ha! No, I no get time o. Leave me o. Erika! Leave me! Erika! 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 Abeg, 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 Mama G, leave me. I no wan work again. Why now? Wetin happen? Make I tell you the truth. I no wan work for you again. I no wan work for you again, abeg. Why now? Wetin happen? Wetin be the problem? As I dey like this, my life dey at stake. My life na im dey at stake. I no wan die. Who wan kill you? Na our rivals dem, especially that Joe and Bobo, dey threaten me say, see me, see grave. Dey say since wey I begin do conductor for you, na we don collect all their passengers, we don collect am finish. Say they no dey see work work again. Say they go kill me if they see me dey dance for you. Why you dey believe them? Na mouth dem get, dem no fit do anything. Okay, me, I dey there now, eh? I dey there. Na me go lock them up this time. Dem no fit do anything now. You no sabi me again. Mama G, see, eh, you see this life wey I get, eh? I no photocopy and keep anywhere. Na this one e dey. I no wan make dem just collect am like that. Dem no fit. See, Nne, Erica, dem no fit now. You no trust me again. Eh? Come, go prepare, go wear your dress, your dancing dress, make we dey go work. Nothing dey happen now. I just dey believe your word o, based on who you be o. Believe me, dem no fit do anything. Eh? If you abandon me, who go come stay with me? You say you be my baby. I know na, no wahala. Abeg, go wear your dancing. No wahala. Make I come take am. I know say you don miss am. I don miss am too much. I dey come. Wait for me here. I dey come here. Ah, make I no enter? No. Man dey inside? No, no light. Heat go kill you. Okay o, I dey wait. Just wear your dancing cloth, make we dey go work. Banye ezigbo bọọsụ a, banye ezigbo bọọsụ a. Oringo bọs anwụgo, Oringo bọs anwụgo. Never you enter Oringo bus o, enter better bus. Oringo bus don die o. Never you enter Oringo bus o. Na nonsense bus be that o. Eh. Ka anyị wa. No more punch punch. But no more punch punch, Oringo bus don die. If you doubt me, ask police. Bịa ka ị banye my motor. Get mu para para. No punch punch again. Oringo bus anwụgo. Punch punch bus don go. If you doubt me, ask police. Anwago. Amoro moro. Our engine na para para. Make we dey go. Erica, my enemies don come again. Wetin be that? Wetin dey do you? Erica, wetin happen? Hey, I don enter trouble. Wetin? Eh? Wetin be that? Eh? E be like say I don carry belle. Which belle? Don carry wetin? Belle. Ah! No! No, now! Eh? How you go do this kind thing to me? Hey! Wetin I go do now? Oya. Hey, I no fit shout again. Oh, oh. The thing hold me. I know. Oya, enter bus. Enter bus, go sit down. Yeah? Make I do. Para, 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 para. Go on, go on, oh. Go on, go on, oh. Our engine good, oh. Our bus clean, oh. We go take you to our bus stop, oh. We go take you to our bus stop, oh. No kukere, no papa food, oh. Hey, one day, Naga. Bata na bata. Hey, one day. Bata, bata, bata. Woo! Make una dey come. Origo bus. Hey, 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 my sister. Hey. Enter. Hey. You cannot kill the beetle. 50 naira. 50, 50 naira. 50, 50 naira. 50, 50 naira. 50, 50 naira. Hey, hey! Origo one way! Origo one way! Woo! Origo one way! Una know our route, our life. Yes, oh! Yes, oh! Which kind thing be this now? How much be this? 20,000. Wait oh, na 20K you bring come my house? 2 days, you say make I give you 2 days, you go come my house, come bring money, come for me. E come be 20,000 naira. Why e dey do you now? Why you dey do like this? Eh? I waited for you na 2 days, you no come. Money I no see, shisha no come. You come bring 20,000. Na for you, why you dey do like this now? See, eh, I dey vex o. I dey vex like this, I dey para my vex. E long like 10 Mainland Bridge. No use me play o. Which kind thing be this now? See, Edna, if you know as I hustle fit save this money, na im make I dey tell you say I dey come, I no fit come. Because I dey try to save this money, bring am to you. Eh? I just manage am like that. Abeg, no tell me that. No tell me that kind thing. See, like this, eh, carry this money dey go. Carry am dey waka comot my house. Carry am dey go. Like this, I don vex, and my vex na many many. Carry am dey go. Which kind 20,000 naira be that na? I dey tell you, eh, if I dey comot for here like this, I dey go tell the boy everything. I go tell am say no be you be the real mama, say na me born am, na me born am for my belle. You dey feel am so? Edna, na me the boy sabi as im mama o. Uh-huh. You sabi as im mama. Very soon you go sabi another mama. Abi person no dey learn new thing every day? You go learn. Okay. Consider the boy now. Eh? You know the kind trauma wey this thing go cause am? Wait o. You no even wan make the boy know the truth before he die? No, you no wan make he know the truth till he die? You be thief o. Why you dey do like this? You dey save me with small money when I dey younger, carry my pikin, carry my son hide. Till now, you still dey hide the boy, you no wan make the boy know say na me born am. Why you dey do like this now? Wait, wetin be your problem sef? Na the boy abi na the money? Eh, anyone, the boy or the money, anyone, anyone go. Which kind rough play be this now? No dey use me play rough play o. I no dey like this kind thing o. I no dey like am at all. Abeg, carry this money comot for my house. Wait o, na where you dey go? Wait o, you waka dey go like that? You even carry the money dey go. You even get liver carry the money dey go. Ha! Hey! Pain me. She carry the money dey go. This man get liver o. Okay, I go show you pepper. I go show you. Hey! Oh. Geraldine, what is going on? These days you're not happy. So at least today you don know say I no dey happy. I no dey happy because all my plans don dey scatter. Even the Origo bus sef don dey fail. Everything don dey scatter, scatter. You sef no dey even help matter. Ah. Everything don scatter. Can I help? You don ever help before? I can start now to help o. Oya, I need money. 4 million naira. Jesus wept. Where will I get that kind of money? Sell your bus now. Sell your land. Abeg, abeg, no talk again. If you fit keep quiet for what? Shut up your mouth, no talk again. Listen. That our son, no be your pikin o. Huh? What do you say? Are you trying to say no me give you belle? Huh? You want to discredit me, say I no be man, abi? Because I dey use am dey pose. I dey always remind you say I'm a man. At least I give you belle. Tell me everything, just tell me everything. If you go fit just keep quiet for once, just shut up your mouth, no talk again. Listen, that our son, that our son. Talk now. No be you born am. Me sef, I no be im real mama. Hey! Hey! Ụmụ nwanyị. Ọkụ unu dị? Hey! Hey! So you are trying to tell me say no be me born Kenechukwu? Say Kenechukwu no be my son? Hey! Oh. Kedu ife m ji isi wee gụọ? Kedu ife m ji isi wee gụọ? Mr. Simeon, your wife is going through a lot. What she needs now is your support. Right now, you've known a lot of things which you did not know before, especially as it concerns your son, Kenechukwu. Mr. Simeon, when a family has an external battle to face, all of them will go out and fight the battle and come back and settle their differences as a family. What I have been telling you have one basic message, which is, Mr. Simeon, I want you to answer me. Father. Support your wife. Don't subscribe to blackmail from Edna forever. Go to the school and pick your child. Pamper him. Make him feel that love. Buy him ice cream and cook good food for him. Tell him the truth. But assure him that the truth will not affect the love you have for him as a father. Yes. I'm sorry. Yes. I love that, sir. Thank you, Jesus. It settles it. Thank you, Father. Jane. Jiga, where my money dey? Give me my money. I no dey carry you play. No carry me play. Give me my money, Jiga. Jiga, give me my money. Jane. Give me my money. No carry me play o. No carry me play. Jega, give me my money. Wetin be that? Why you dey open eye? Let me know. Give me my money. Jane. I no can come, no carry me play o. Give me my money, Jega. Jane. Jega, give me my money. Like I tell you before, the plan to open your canteen no work. The money no do. Oh, the money no do. Okay. If the money no do, wetin come happen to all that money? Wetin you wan carry the money do? Wetin I wan carry money do? Eh? Wetin I wan carry my own money do, Jega? Jega, Jega, you give me my money o. Jega, you give me my money. Look at all these things are happening. Na me come lose. I don lose my job. I don lose my friendship with my madam. I come betray my madam on top. All that one no do you. All that one no do you. I dey ask you, Jega. Jega, carry my money, dey carry woman. Jega, give me my money. Jega, give me my money. You give me my money. Where you go? Jega, give me my money. Come, come, come back here. Wait, you promise. Jega, give me my money. Go call police. Go, I don chop the money. Oh, you don chop? I don chop am. If you like, go call police. Make I go call police. I don chop the money. Jega, make I go call police, abi? Eh? Make I go call police. You give me today. See you now. You never tire. Eh? Shebi you don tire. Yeah. Jega go kill me, go kill me. Come and kill you now. Come and kill you. You never tire. You never tire. Na today you bring your money. You never tire. You dey craze. Ah, I dey craze. I don chop the money. Go call police. Anything wey happen, if anyone for make hit for ground, I don chop the money. Nothing go happen. Jega, money wey I suffer make. Money wey I dey that post dey hustle. I give you, you carry am chop am. You dey give am woman. Jega, me. I don suffer for nothing. Jega. Babe, see, no be like say I chop the money intentionally. See, babe, eh? I use the money just tidy one or two things. You use the money tidy one or two things your head. You go kill you there. Go kill you there. Go punish you. Chineke go go. Chineke go go kill the idiot. Let all the Egwu, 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 egwu. Hey! God, oh, music is sweet n'elu ụwa. A na-agbacha egwu, a na-enwe aṅụrị, a na-enwe egwu, a na-enwe aṅụrị, a na-agba egwu, a na-enwe aṅụrị, a na-enwe aṅụrị. Hey! Hey! Go that style, go that style. Go that style, yes, that one is also good. Mix body and soul, it brings them together. Eh? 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 Erika! Hey! Hey! Hey, sorry, go. Hi. Oga. Erika. Hi, Oga, Oga, Oga. See, no be Erika o. Erika is chop and quench. My name is Erika. You dey hear? Ehe. Abeg, eh, I wan beg you, no vex for me. You see that stunt wey I put for there? Wey I tell am say I carry belle? Na Johnson. Na just Johnson I wan tire because I don tire. You see that thing wey I dey do there? I don tire to dey dance for Madam Oringo. Na im make I tell am that thing. You understand? So that I go fit move. You understand? Na him. Erika. I no dey dance for am again. I no dey dance for Oringo boss again. I dey tell you the truth. As you see me so, na for street I dey dance o. As I dey, na so I dey do am. Erika, na so I dey. Erika, come back, come, come back. No, I no be run, I run. Na dance I wan show you dance step na. I no run. This one wey you dey do like this no be run, you wan run. No, na dance na. Oga, you no be dancer. We get the skill. Erika, Erika, I warn you. I warned you never to dance for that woman. Eh? I warned you. She come out, she begin beg. She, nothing wey this woman no beg me. As she beg me, you know say me na person wey be say person thing wey dey touch me for heart. I just say make I pity am. Erika, wetin I wan tell you now be say I dey give you new work. You dey hear me so? Starting from tomorrow, na for my boss, front of my boss you go dey dance. You dey hear me? Ah, which one be this one now? Which you wan upgrade na? Correct na. Wan upgrade. So tomorrow morning you go resume work. If you resume, na in front of my boss you go dey dance. You know that your Oringo this thing na. Yes, eh? Yes. Na me get am. I get am. E dey me. Na to bring am out. And Erika, look my face well. I know say you know my face. You get my face? Wetin full am na vex. I too dey vex. You get? I no dey joke. I no dey play as you dey see me so. You get? I wan make I kill and bury that Oringo boss. I wan bury am. Ma to share ya, put share ozugbo ozugbo. I wan bury am. I go do am. You don hear am? You don hear am now? Erika. Erika. Erika, how many times I call you? You sef, you know. You know say if you no show tomorrow, na war. I go show, I go show. Tomorrow come participate. That one na. Erika, I no talk. Ah, that's small, that's small. That's small, practice am here now. I go do am tomorrow. I go do am. Tomorrow, I promise una, na wetin I fit do na. Una know wetin I fit do. Na dance matter, na me get am. Una no worry, una hear. Tomorrow, I go there, I go dey load am. I go dey load am. I go dey load am. I go follow passenger come meet. Tomorrow, una go know as I dey do. I go call them. Onitsha, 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 Onitsha. Getting. Ọgwọ mmanụ, DFGS, Ọka Road, Ose, Ose, Main Market, Main Market, Main Market. See, Oringo bus na old things. The new thing now na Bobo. Na Bobo. Ose by Bobo bus. Bobo bus, enter, enter. We no dey give ofe akwu wey dey purge. We no dey give ofe akwu wey dey purge. Oringo bus na old things. Enter, enter, enter. Dem dey rush our bus. We no dey give ofe akwu wey dey purge people. We no dey kill people. If you come, we go take care of you well well. Bobo! Bobo, enter, enter, enter. If you no reach you, you go wait, you go go, we go come. Una look that side, una look that side. Bobo bus! Bobo bus! Bobo bus! Bobo bus! Ose Main Market, Starboy, wait, wait, wait. Ugwu na Bamfa tinye arụ, Starboy. Anyị achọrọ akwụsị anụmọ ọgụ, jide change na Bobo bus, biko. Bobo! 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 Ọ na-eju eju! Ọ na-eju eju! Asịkwana ha na anyị o! Etikwana ha na anyị o! Bobo! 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 Oringo bus na old things! Na for old people! If you know say your blood go okay, Bobo! Oringo bukwe! Oringo bukwe! Oringo bukwe! Oringo bukwe! Oringo bukwe! Ose, Ose, Starboy, DFGS. Ka onye na-etinye arụ na bus a. Tinye arụ, tinye arụ. Bobo bus. Wetin, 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 wetin? Bobo bus. Bobo bus. Any other bus na yeye. Bobo bus. Bobo bus. Bobo bus. Hey! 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 Leave am, leave am, leave am. She no get customer, leave am. See, una leave am. Bobo! Bus! Bobo! Bus! Bobo! Bus! Bobo! Bus! Egetin, Egetin. Bobo mmanụ, Bobo mmanụ. Ose! 50. Ose! 50. Ose! 50. Ose! 50. Leave am! Leave am, she no get customer, leave am. Na pepper body, na pepper body, leave am. See, come. Leave am, make we carry her customer go. Na pepper body. Leave am. Baba! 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 You dey support your wife to dey owe me money? Na you I go support. You dey support your wife? Huh? Useless man. Eh? You never tell you say the pikin wey you dey parade no be pikin. You no fit do anything. You no fit react. What Wetin be this? See my wife. Thank God, the witch don finally come. Geraldine, na my money I come collect. My money na 4 mil. You go give am to me today before I go comot here. No problem. Oya, come collect the money. I dey go now, I dey follow you now. Go inside, go bring the money come. Come now. I no dey fear money. Go bring am come, I dey follow you. Come follow. Come now, why you dey run? Come now. Come now. Come now, where you dey go? Come now. 4 mil, you go give me my 4 mil. Come collect the money now. Na fear? I go collect my money. Oya, come. I no dey reason you now. Come now. I go collect my money on you. You policeman. You are a monkey. Come collect money. Yes, smoke don kill am finish. My wife. This one no be human being. Come collect the money now. Nonsense. My wife, you're too much. In fact, you are a man. My husband. You are two men in one. No worry yourself. Wetin dey worry am? Shebi she wan collect money. Follow me now. Leave that one. Eh? Go inside. Go prepare. Me and you, we dey go our son school now. We go go our son school. Shebi the thing wey she take dey hold us be say make the boy no hear say we no be mama. We go go tell the boy now say no be me be mama. Anything wey wan happen tomorrow, make e happen today. And make everybody rest am. This one, she no fit put fear for my body. She no fit put fear say Never. I no go live for my house again. Go inside. Na so I go dey, make we go our son school. As you talk am, na so e go be. No problem. In fact, you a man. Oh, sorry, you a woman. Go change your cloth. Wear your outing dress. Make we go school. Go meet the boy. Tell am the truth and nothing but the truth. Make him eye open. Anything wey wan happen, make e happen. Edna no fit make me live in fear for this place. No, we no fit live in fear for our family. Who born monkey? Rubbish. Hey, no be me again. Who wan fear? Who dey fear man? I no fear man, I no fear woman. Come be Edna. The boy go hear am today. No be me born am, but na me dey train am. Nonsense. Come, come, Simeon, come quick. Make you go our son school. Nonsense. Who born monkey? Tell us how they fear. Kenechukwu, you've seen your mommy and daddy now. I hope you're happy. Yes. That's good. Yes. Boy, how are you? I'm fine, Dad. That's good. See how he's smiling. Well, sir, I hope you bring him back tomorrow, as you've said. You know, sure. I'm only doing this on trust. Sure, I must surely bring him back. Like I said, it's just a little family issue. No need going into details. I want my son to witness it. Even though he's still very young, this is when to start grooming them to manhood. That's so true, sir. That's so true. Very well then. All right. We'll leave it now. Kenneth, say bye to your principal and your teacher. Bye bye, Teacher Clara. Bye bye, Principal. Okay, Chukwu. Be sure to be a good boy, okay? Make sure you be a good boy at home, okay? So, thank you very much. It's okay. That woman dey craze. Woman dey craze. See, like this now, she don find trouble. She don price my market, I swear she go buy am. Any amount wey she price, she go buy am. Ah, carry cutlass dey pursue you. How? For wetin na? E pain me. E pain me. Make she just look finish as I long reach, as I straight reach. Then she carry cutlass dey pursue me like small pikin. I dey tell you say today na today the woman go know say I no dey play with am o. I no dey play with am at all. Na today I go tell am say I no dey play with am. Which kind level na? See, wetin we go do now, eh, na to go that boy school, carry am come out, tell am the truth. Tell am say no be mama Oringo boss na him born am. We go tell am. See, make I tell you, eh, the one wey dey vex me pass now na this money. This money wey she no gree bring out. Why she no go bring money come out? Why? How street wan survive? How we wan take survive now? Eh? Because I know say if say she roger you something now, by now my pocket for don dey heavy. I for don dey head for banga soup now. Koko, eh? I don give find you something make you take dey well. Abeg, see, babe, go, make I tell you something, go arrange, make we go. As e dey like this, anything wey go make me no go that school today, I go know say na witch. That school, I don reach and come back. Which kind? Dad, dress up, make we comot for here, abeg. Come on. Good afternoon, Principal. Yeah, good afternoon. I hope you remember me. I'm Kenichiku's uncle. Okay. Do you remember me? I came the other time with the mother. I be auntie. I come visit am the other day. Yeah, that time wey they do visiting day. Yes. I come. Oh, please forgive my manners. I remember you both now. I know, man. I hope there's no problem. No, no problem at all. Everything fine, eh? We just came to see him and know how he's faring. Go just come see am to know how he dey do, wetin he need and all that. You no understand? Okay. I'm talking about how he's faring is fine. But seeing him, I think it's obvious you guys are not in communication with the parents. Yeah, because they left here not quite long. Oh, that one, we actually wanted to take him by surprise and the parents too. But in that case, no problem. I mean, it's not a problem. We'll just get home and I better still wait. Abeg, principal, where we fit see am? Communication, phone call, address, where exactly they carry am go? Because we wan see am. Like, where did they go with him? Okay, like I told you guys, I said they left not quite long and they went home. Oh, home? Yeah, you can put a call across to them and you get to see him. Okay, no problem. Kenichiku's uncle and the aunt. Auntie, auntie, yeah, auntie. No problem. We'll just get home and then we'll see him at home. Whatever your choice, huh? Just that it's not going to be a surprise again. No. But all the same, it's fine, eh? Most times it's not good to surprise people, you know. Ah, no problem. All right. I think that's all for now. All right, Principal. Oh, Kenichiku's uncle and Kenichiku's aunt. I am right. All right. Thank you. Okay. Now please mind the door. Okay. Where my pikin dey? Who carry am? Na lie o, I gats find my pikin. Na my son, na me born am come out. Na me born am come out. See, anywhere wey the pikin dey, I ready to find am. If you want me to sell am give another person, collect better money, I go do am na. Yes no. Abi? I dey tell you. Collect better money. Collect money wey even big pass the one wey she give you sef. Ah! Eh, but that woman, where they fit don carry that boy go hide? I wan take know. Because that woman na craze woman o. Na very serious craze woman. I for say make we find that boy go im house. But that woman wey I dey see, she go get gun. That woman fit carry gun pursue us. She get gun? Who give am gun? Na you dey ask this question. That kind rugged woman wey dey drive Oringo bus. Na you dey tell me say she no get gun. Na true. Open your eyes o. Open your eyes well well. Eh, but this thing now, wetin I dey think, eh? Na brain work. Na brain we go use. Na brain. How we wan take do am? Yes. We go colombi that boy when only am dey. We go come play am the real tape. We go tell am everything. No be you born am. Na my pikin na. You go tell am everything na, he go believe you, go forget these people follow you. Na true, you dey make brain o. I dey inside na, I don dey inside. Brain o. No worry, we go run am. My pikin go dey. We go run am. My pikin, I wan see am. No be you again. Me na. We go run am na. Na we dey here. I will now. There's something I want to tell you. And I know that if I tell you that thing, you will cry, you know. Mama, what is that that will make me cry? Can't it wait till tomorrow? Kelechukwu just came back from school. I'm sure he's very tired. Let him enjoy home. Let him sleep well this night. No. I will not cry. I will not cry. You will cry, my son. I know you. It's a lie, Mama. I will not cry. Tell me. I think your father is right. Tomorrow. Mama, what kind of story is that that will make me cry now? Is it a fearful story? Even if it's a ghost story, I can bear it. Tomorrow, darling. Yes, Mom. It's okay. Kene, Kene. I hope the rice is sweet. Edna! Edna! Hey. Yes? Which one is yes? Yes. Please, please, Edna, please. Leave my love alone. Leave my boyfriend alone. Wait now. Wait o, wait. So you fit say na everybody I dey open this kpekus dey give? Na lie. Wait until I don finish with my boyfriend. Then I go give am to you. Eh? Imagine, you no go leave my boyfriend alone. Wetin happen? Other men no dey? Wait o, na now I just dey know say, as dey talk say no be everybody wey dey waka for road na im get brain. Babe, as you dey like this, yeah, you be overgrown baby elephant. You no get sense. As you just come my compound, come my house, come dey knock, say I dey carry your boyfriend. You dey craze. Go you pay? You wan make I change am for you? Who you be? You wan come my door, come dey change am for me? I go give you pack. Change am for me. Ayeni. So na this kind girls you dem dey rapport? Na this kind girls you dey tango? Sunshine, how far? Eh? How far? How far kill you there? You know am? How far kill you there? Wait o. So na so you wan use deceive me? After you don come my house, tell me say you love me. You come tell me to open the leg wide. I give am for Kafanchan, give am for Jamaica. You use am, you swim, swim, swim. Now you come dey tell me, I no understand. Why you dey do me like this now? Eh? This thing you are saying. Wait, na so you promise me say you go do me? I understand you. I understand you. You see, it's not what you think, and even you, it's not what I'm saying is that when I came, wait now, when I came here, I knocked at the door, and when I knocked at the door, she opened the door and I. Come, na this kind girls you dey. No, I'm trying to explain to you that when I knock at the door. Come back, oh! Come finish this kpekus, oh! You go finish this. Ayeni, this guy. You, leave me alone. Ayeni, must go back, oh. Come near me, I'll flog the living hell out of you. Near me. Are you sick in your head? Come close to me now. After you don chop this thing finish. Sunshine, come close to me and see what I will do to you. Ayeni, na lie. Na lie, you must stop me. You must stop me. Ayeni, you must stop me. Try me. Try. You no dey fear? Try, let us kill you here. You no dey fear? Try, make we kill you. I say, you no dey fear? You kill am. You kill am. You kill am. Na you kill am. I no kill am. I no kill am. Hey! I no kill am. People! People! Hey! Ayeni! Ayeni! Police! Police! Come here, come here, come here, come here. Leave this for me. This one for me. Kenechukwu. You see me as your father. Yeah. And you see her as your mother. What we want to tell you today is that life is not as simple as 1 plus 1 equals to 2. Life is not as simple as plus or minus. Life is full of ups and downs. Life has square roots. It has quadratic equations. It has planes, triangles, variants, indices, and so on. And so forth. The only thing permanent in life is love and hate. Love and hate. Yes, and love is love. And hate is hate. It doesn't matter how it came and the routes, the mountains, the valleys it traveled to come. The end point of everything is that we love you. And so, Mama! Amen. Okay, me go back to sender, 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 back to sender. Back to sender. Oh, back to sender. Back to sender. Oh, back to sender. Back to sender. Mama, you dey happy? As I carry good news come, my body dey jollificate. Drop am now. You see all the people wey dey plan your downfall, they don fall yakata for ground. Eziokwu. I dey tell you the truth. As I dey yarn give you, eh, make I rest. Make I get myself finish because I dey dance dey come. Make we bring seat for you. Kambutu. Erica, talk Mama, now. You see all the people wey dey plan your downfall, all of them don fall. As I dey talk to you, Aina don die. E don kpeme, e don kpai. Ayeni don die. I dey tell you the truth now. The guy don kpeme. E don kpai. Ayeni die. Wait, was it an accident or what? Accident? No, no be that kind accident wey you think o. This one, they say, you know Sunshine, your girl na. You know say na lover lover girl. Na him Sunshine come go meet Edna. Come dey beg Edna, make Edna leave Ayeni for am. Na him say na Edna vex. Comot pistol, na so they talk, I no dey o. As e comot am, e wan shoot Sunshine. Na him Ayeni come do lover boy na. Come carry him face, come keep. Na him the girl carry am. Go! Na so they say people gather, they wan kill Edna for there, they wan mob am, as in they want to jungle justice Edna. But police people come save am. As I dey talk to you, Edna, Sunshine, they dey for police station. Sunshine dey behind counter. Edna don enter prison because na murder case. Yawa gas. Na there him take call you for phone. Na there na, na there. As I just dey, na my phone ring, na Sunshine. Sunshine come dey tell me say, see wetin happen. Say as she dey talk to me, na behind counter na she take dey talk to me. So now she still dey behind counter? She dey there na. Murder don enter the case. Hey. Excuse. I for no like make dem die o. I for no like make dem die. You for just. Ayeni again. Ma, why you crying now? Keke. Ayeni ka. You no go understand. Nwatakịrị bịara ụwa ṅụwakwa Fanta. You no go understand those people o. Hey, oh, oh. I don't want them to die. I don't want my enemies to die. I want them to live and see what I will be in future. I want my enemies to live and see what God will do with my Kenechukwu. Eh? That as God go make am, make he become a doctor. Make them take their eyes see am. Ah, ewo. See Sunshine. Eh? See Sunshine, oh. I don't even. I no wan make dem die. It's okay. It's okay. It's okay. It has happened. It has happened. Nah. Hey. You know say e don dey too far now. Hey. Why do you have to come now? I mean, why now? Why do you choose now? Oga, na because say I dey fear. I dey fear that woman o. You see all the people wey don do am bad thing, see as their own don be now. See as trouble come full their body. I dey fear, I dey fear, I dey fear. But I come talk say make I come tell you, make I clear my conscience, 'cause ever since I do am that bad thing, my conscience just dey prick me, dey prick me. I say make I come tell you. What is this world coming to? So, in a bid to discredit another woman's business, you put the lives of over 15 passengers at risk by adding a purgative substance in their food? How wicked can you be? Ah, Oga, no vex. Oga, no be me o. No be me do am. Na those boys, Jika, and then those other boys, na dem convince me. Na dem convince me o. Oga, let me tell you, they even threaten me join. They threaten me join, say I must do am, I must do am. I say I can come do am. Corporal, oya, move into action. Yes, sir. I move. No, Oga, get up, get up. You now, Oga. Get up. Egerton, Starboy, DMGS, Ose, Ose, Ogbonna by Jesus Bus. Before, before, na Oringo bus, but now na Jesus bus. If you enter this bus, you will hear the word of God. Because the Bible made us to understand that if you know the word, the word will do what? Set you free. Yes. Enter Jesus bus. Inside this bus, we deliberate on the love of God. We deliberate on the word of God. We make you to understand our Lord Jesus died on the cross of Calvary for you inside Jesus bus. Enter Jesus bus. We are going to Ose Main Market, Savoy, Egerton by Jesus bus. Our Lord is good. All the time. All the time. Our Lord is good. Jesus bus, you're blessed, you're blessed. Jesus bus, mepee obi gị ka okwu Chineke na-aba gị n'ime obi. Maka akwụkwọ nsọ sị na i ritecha ụwa niile na-erere ma mkpụrụ obi gị funarị gị. Father, I know that one because no one will like to enter a bus where preaching is done. I know, Father, but that one no dey move me o, no dey shake me. I no dey fear that one again o. See, even if I no dey get passengers again, e no matter. Highest thing wey I go do be say I go sell this bus, take am buy sewing machines, put girls there, dey train them, make them dey useful to themselves. Eh? Yes, I go change business now. Ha. The thing wey God do for me plenty o. See, as God just rescue me, deliver us from every yamayama, all the trouble, all the wahala. Eh? Eh? E no matter. That is the only way I can give back to God. Eh? You remember say God, no be me look for God. Na God look for me, come call me. And na from everlasting to everlasting, I no go leave am again. Eh? Na so my thing dey dey o. I thank God for you. What about your son, Kenechukwu? My son, he don go back to school now. He dey well, but he don go back to school. See, even if Edna come back, she no go fit do anything again because she no go get liver again to do me anything. I don dey free from am. She no fit do me anything. And you see my girls, they don dey wise and see as dem dey dress. Uh-huh. Na the thing wey God fit do for person, na only God fit do am, and na him do am for me. As he do am for me so, I go dey praise am all the days of my life. Amen. From everlasting to everlasting, I go dey praise am. Amen. Na only God fit deliver my family. Yes. My husband don dey better now. My business don dey better. I no care. If this one no work, I go sell the motor, start another business, sewing business, where I go fit affect the lives of other people. Amen. Amen. And don't you think it's the time you tell Kenechukwu the truth? Na small small now. Na one step at a time. Eh, I go tell am. Shebi you say na by time wey he go reach 21 years. 5. 25. Eh, that one still tey now. By the time wey he go reach 25 years, I go tell am. Okay. Eh, make we just dey take am small small. No hurry in life. I thank God for your life. Thank you so much for coming back to CWO. You did well. Ah, Father, that one na for me o, na for my own good. And na for myself I do am, for my own good now. I don go back to God. I join CWO. Wetin again? Na anyhow wey I go dey fit dey do wetin God wan make I do, na I go dey do. CWO na where I belong. Eh? Like I said, I thank God for your life. I just praise God. I praise God. Amen. I praise God. No be small thing o. The thing wey God do for me and my family, mouth no fit talk am. E too plenty. We just dey thank God dey go, dey thank am dey go. God is good. All the time. I be witness. I be witness. Yes. And he will continue to be good. I say from everlasting to everlasting, na so I go dey praise am. That God too good. He's good. Our Lord is good. All the time. Our Lord is good. All the time. Oringabasu, Oringabasu. Ebe a na-agbori ndụ, Oringabasu, Oringabasu. Ebe ife niile na-eme, ọ na-eme, ọ na-aga. Mama, big mama, ọkwa aka na-akpọ ọwa, aka na-akpọ ọwa. Mama, big mama, ọkwa ya dị nche, ọ na-aga. Typical Onitsha woman, aka na-akpọ ọwa, ọ na-aga. Ọ na-ekwu ọwa, nzanza. Oringo, ọ na-ekwu ọwa, biko baa. Oringa sọgbọ emu. Ọ bụ onye na-aga, onye na-aga, onye na-aga. Enjoy yourself, enjoy yourself, enjoy yourself. Ụwa bụ ụwa Chukwu. Onye na-eje, onye na-eje. Bye bye. Enjoy yourself, enjoy yourself, enjoy yourself. Ụwa bụ ụwa Chukwu. Enjoy yourself, enjoy yourself, enjoy yourself. Ụwa bụ ụwa Chukwu. This type of bus makes sense. Everybody dey wait for them. Actually, Oringo, Oringa.